Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv yuav los qhia txog vib thi nkag mus saib yus cov xuab moos hauv yus tus YouTube na yom. Yam peb cov ua YouTube tshiab no mas muaj qee leej qee tus mas nws tseem tsis tau nkag siab mus saib nws cov xuab moos los yog cov neeg na yom, ces kuv yuav coj peb mus saib na. Ua ntej tshaj plaws yog tias koj yuav nkag mus lub no los koj nkag mus rau lub no los yeej tau yam na. Lub no los yeej tau yam thiab na. Lub no los yeej pom yus cov xuab moos thiab tab sis mas lub no yuav nyuaj me ntsis na. Qhov no na, qhov no yog cov nas this no, ces yog tias koj muab cov no khu rau los yeej laib yam thiab na, ib yam tias 1 xuab moos no yog 60 nas this na. 1 xuab moos no yog 60 nas this, koj coj mus los khu rau los yeej tawm ib yam thiab na. Los txog no ces nej nkag mus rau qhov no no ces nws yuav tawm na. Nws yuav tawm cov nas this los ces koj muab khu ib yam kuv hais ntawd los yeej tawm ib yam thiab na. Yeej tawm cov xuab moos ib yam thiab. Tab sis mas qhov no yuav siv sij hawm me ntsis ces nws yuav nyuaj me ntsis na. Los koj los txog qhov no ces koj taus rau qhov no na. Ces los mus rau kab 365 no. Ok, li no ces tawm lawm na, ces koj muab coj mus khu, muab qhov no coj mus khu rau cov, ib yam tias yog 1 xuab moos no yog 60 nas this na, ces nej coj los mus khu li ntawd ces nws yuav tawm cov xuab moos thiab na. Tab sis mas kuv yuav coj peb mus saib nkag mus qhov tshiab na yom. Ib qho yooj yim nyob tom Google no ces yog tias nej nkag mus hauv lawm no ces nws yuav pom kiag cov xuab moos na, ces nej yuav tsis tau khu na. Kuv mam nkag kuv tus rau peb saib na. Ib tsoom phooj ywg txawm tias leej twg ho txawj mus saib lawm thiab no los ho thov zam lub txim thiab na yom. Thiab yog tias leej twg ho txawj lawm no los kuj tsis ua li cas thiab na. Nej los nkag rau lub no na. Nkag rau lub no ces yuav tawm na. Thaum nej nkag los txog no los yom, yog tias nej lub kuj muaj lub YouTube lawm no lawm thiab ces nej cia li taus mus lawm xwb los yeej tau. Ho yog tias leej twg tsis tau muaj no los nej mus ntaus tias YouTube dawm qho no yom, ces nws yuav tawm na. Ok, nej ntaus ntawd ces tawm los li no na yom. Ces nej saib rau qhov tim no na yom. Qhov tim no ces nws muaj ib lub no ces nej los mus ntaus rau qhov tim no na. Nej los mus rub ntse, ces nej los mus ntaus li no na. Ok, thaum tawm li no lawm na yom, ces nej los mus taus rau kab no na. Thaum tawm li no na ces nej los mus taus rau qhov no thiab na. Tam sim no yog ib yam tias kuv lub xov tooj net los kuj qeeb qeeb thiab na yom, ces ua lub siab ntev na. Ok, thaum tawm lawm li no ces nej los mus taus rau saum no na yom, muaj peb lub ncab ncab saum no na. Tam sim yog kuv muab pauv ua lwm xim tso yom, qhov saud xim liab lawm thiab. Saum no na, saum qhov ntsuab ntsuab saum no na. Ces nej los taus rau qhov no ces nej los rau qhov no, nej los maim tiv rau qhov no na, ces nws yuav tawm los lawm. Ok, nej yom, thaum tawm lawm no ces nws yuav pom lawm na. Nws yuav pom yus cov xuab moos thiab yus cov neeg lawm na. Qhov no na yom, qhov no ces kuv cov neeg nws qhov yog laib 339 xwb na yom. Ho xuab moos ces nws qhov yog laib yog 33 xuab moos xwb na. Yeej yooj yim li no xwb na yom, vib thi nkag xuab moos na. Thaum nej nkag no ces yeej pom kiag no ces nej sawv daws mus khij laij ib yam lub tom qhov uas ntawd kuv mus tom lawm. Ces yuav pom kiag yog xuab moos li no ces nws yuav yooj yim rau yus na. Yog li ntawd, thov ua tsaug ntau rau tsoom phooj ywg uas caum soj qab saib kuv daim video no thiab yom. Thaum kawg ntawd thov ua tsaug rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.